Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-eu guiqlanq biflaf baqdanae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef khoer yadaef keuv-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir baoq hawr-eu sanqsaer huiq luf. Iqnan Sanqpaq Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq arnan khawf pyeuf-eu lof-aer, oeqsiq bala ardanqbae-eu jawr khawf pyeuf mae arlawr. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Mirtsaq tiqsiq lanr nae Kalizaq deuq nar, iqnan nar, saqloq uqpyaq-euq arnan laer janr mae arlawr. Maqanr nar taqloeq kaer laer aer mae. Taqloeq kaer laer aer nga laer-aq, taqloeq kaer zanya-eu maqawq-eu baqdanae arlawr. Saqloq uqpyaq zanya-eu maqawq-eu baqdanae, marbaq uqpyaq teumaf, dar-or arpyaq teumaf lawr, har ghaenya-eu jeq yur yur-aer, Sanqpaq Yeqsur Kali Yeqlursaqlaeq meuq-anr ir-euq gar noeqkeuv noeqmawr-eu arnan khawf pyeuf mae arlawr. Aryamq heu dawqpae paelar ngaejawr-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq bawq-iq khawf janr mae arlawr myav gar. Teumirnae iqnan muiqdui dui aryamq heu-euq yamq lafkhoer aqduimaf Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq-aq, aqjeq-euq gharduq-a laer tiqghaq lof dzawgeuf kar-euq. Aqmeq. Iqnan mirtsaq khoertav Kalizaq ma laer tsawrmyanr pitaq-euq tiqdeuq-aq nar, Yeqsur ghofdaef lar-euq bawq-iq aryamq keuvlar nar, ya uvner ner-eu bawq-iq laer noeq nae, ya uvner ner khawf jawr mae arlawr. Tiqdeuq-aq nar ngar taq ngar nar-aq, Yeqsur ghofdaef lar-euq bawq-iq keuvlar nar, lmqbymr-anr ir-awr nae Yeqsur Kali-anr pov-ir khawf jawr mae arlawr. Teumirnae mirtsaq khoertav nar jan-eu tiq ghaq tirghaq maqdur ler baqdanae, yawqha yawqjeq jan-eu baqdanae, yawqha yawqjeq mrluf mae arlawr. Aerkhawf garkawv heu nar taq arlawr. Ngar khoerlof-aer maqjan mirnae ngar maqmr arlawr. Aerkhawf jan-eu deuq-aq mr mae arlawr. Nar ngar mrlof-aer maqjan deuq jir maqmr-a arlawr. Aerkhawf jan deuq-aq mr mae arlawr. Teumirnae yawqghaq navluf Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr shawrjav ni ghovshaw nya-eu lof mae arlawr. Iqnan nar Sanqpaq Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq garkawv-anr tafle-awr nae tiqghaq lof-aer dzawgeuf mawf mir-a. Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq-aq, aqjeq-euq gharduq-a laer aqduimaf dzawgeuf kar-eu. 1 Gawrliqtu yawhuiq 15 yawzaq 3-anr nae 8 heu lafkhoer anr-eu garkawv-anr tiqghaq lof gui kar-eu. Aqjox boftaq nga laer ngeur nar, ngaq nae za-euq garkawv kawvma nawmaf-anr jamaeq naeq-eu ma. Garkawv kawvma khoer-aq, Jarlif lafkhoer boftaq-euq lof-aer, Kali-aq, aqdui-euq iqbax gharduq kamr shir-euq mae. Lmqbymr-anr duqpanq-euq mae. Jarlif lafkhoer boftaq-euq lof-aer, smq nan keuvlar nar aqyawf ghofdaef lar-euq mae. Aqyawf-euq ghawrmawr geqpar-anr bimawr ghaq nar, ghaqkhaer 12 ghaq-anr bimawr-euq mae. Khoernar, aqdui-euq aqyuif aqnyir 500 ghaq dzaeqni-anr aqyawf-euq ghawrmawr tiqpov bimawr-euq mae. Tsawrhaq khoerdeuq myavni tiqpav nymq-mr keuvni daefluf-a siq. Aerkhawf, tiqpav na deuq shir-euq mae. Khoernar, aqyawf-euq ghawrmawr Yaqkov-anr bimawr-euq mae. Khoer-euq arnan hawr-eu ghaqkhaer dawqtawvluf-anr aqyawf-euq ghawrmawr bimawr-euq mae. Yawzaq 8, ngar-aq, bala arsiq maqlov-eu zaqnanq lof-aer dur-eu khawf, arsaq saqngae pov aqyawf-euq ghawrmawr ngaq-anr bimawr laf-euq mae. Ngar-aq, ghaqkhaer deuq lafkhoer aqcawq navmaqtser teq-eu ghaq ma. Miqyaer-euq Kalizaq armur-anr khaeq-eu khav-eu hawr-eu, khaeqnaeq khavnaeq haw-euq mirnae, aqcawq ngaq-anr ghaqkhaer laer kur gar ngar maqgeur-a. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif lur. Iqnan aqduimaf nae gar gui ghae-euq heu lafkhoer nar, aqduimaf Kalizaq deuq ghawqmya ghaq ghovshaw nya-eu mae. Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq aqjeq gharduq-a laer iqnan dzawgeuf-eu baqdanae, khoergawr maeq-aer keuvle yawkaq haeq gar tiqdawq nyiq dawq aer shaw mawf nya arlawr. Aqjox-aer ya aer shaw nga ngeur nar, dzeur yaf arnan-anr ya lafkhoer saqlaq tiqdeuq nar arhu ngar nar-aq hawle. Ngar Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr heu maqghovshaw nya lar-euq yawkaq nar-aq hawle. Aqgeu deuv narhaq-euq nga laer ngeur nar, yawzaq 6-anr heugar narhaq-euq ma arlawr. Yawzaq 6-anr heudawq ngar aqcawq narhaq-euq ma. Aqyuif nyir deuq jir tiqghaq nav narhaq mawf-eu jawr-eu bawle laer noeq nae ngar garkawv heu-anr paraer shaw ma de. Khoernar, aqdui-euq aqyuif aqnyir 500 ghaq dzaeqni-anr aqyawf-euq ghawrmawr tiqpov parbi mawr-euq mae. Tsawrhaq khoerdeuq myavni tiqpav nymq-mr keuvni daefluf-a siq laer aer-eu. Tsawrhaq khoerdeuq myaqni tiqpav nymq-mr keuvni daefluf-a siq laer aer-eu dawq heudawq, nymq-mr heuzir-anr aerkeuv maqngeur-a. Pawrluv, arlawq, ghaqkhaer Pawrluv Jarlif heu bof ngae, ghaqkhaer Pawrluv Jarlif ardeuv 1 Gawrliqtu heu bof ngae keuvni, Sanqpaq Yeqsur-anr myavmawr dawrni mawr-euq tsawrhaq, Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar ghaq-awr nae Sanqpaq Yeqsur-anr mawr-euq tsawrhaq ghawqmya ghaq daef-eu mae, arlawq. Beqtuvluv ma, Daqlaeq ma, Yaqkov ma, Yorhaq ma, ghawqmya daef mae, arlawq. Aqyuif nyir 500 ghaq jeq nae-anr bimawr-aq laer aer-eu beu, arlawq. Teumirnae aryamq khoeryamq lafkhoer tsawrhaq khoerdeuq daefluf baqdanae khoer boftaq-euq lawr nga, arlawq, Pawrluv. Teumirnae ngar Jarlif heudeuv-eu bae, aqcawq-anr arhu narhaq haw-euq khawf, iqnan ghovshaw lar-euq mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Khoernar, Pawrluv aqyawf-anr yawf taqnyir-eu lafkhoer aertaq-euq mae, arlawq. Aqcawq taf-aer teqdzaeq ghaq ma jeq yawf-aq. Tiqpaw jir jan-aer lef nar ghaqkhaer laer kurlaf gar jir maqgeur-a jeq yawf-aq. Arlawq, aqjeq mirnae ngaq ngeur nar arhu Yeqsur Kali-anr jan-eu tsawrhaq-anr, Kalizaq murdeuq-anr khaeq-euq tsawrhaq mirnae, aqyawf ghaqkhaer laer kur gar jir maqgeur nya jeq. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq ghawrmawr arsaq saq ngae aqyawf-anr bimawr laf-awr, ghaqkhaer bigeuf laer tsernaeq laf-euq mae laer aer-eu mae, arlawq. Khoerlof durni gaq-euq nyir deuq, aqduimaf-anr khawf Sanqpaq Yeqsur Kali arsaq saq ngae tserdov naeqlaf mirnae, tiqghaq lof-aer Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq kar-euq. Haleluya! Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq-aq, aqjeq-euq gharduq-a laer aqduimaf dzawgeuf ngae, 2 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawzaq 21-anr aqduimaf tiqpov par haw kar-eu. 2 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawzaq 21-anr heulof-aer boftaq-euq mae. Kali-aq, iqbax tiqpawf-iq maqanr-eu khawf, aqyawf baqdanae aqdui Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq pyeuflarni, aqdui-euq gharduq Miqyaer aqyawf-anr iqbax bipyeuf lar-euq mae. Aqyuif nyir tiqdeuq nav Jarlif heudeuq maqghovshaw nya-eu ghawqmya ghaq jawr-a, arlawq. Hae, iqnan yagaq nga. Iqnan nyir deuq-anr jamaeq naeq ma, arlawq. Siqnya-eu deuq khawf jawr mae, maqsiqnya-eu khawf jawr mae. Aqyuif nyir deuq-anr Sanqpaq Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq ghaq aqjeq-eu gharduq-a laer nar, haeqgar Jarlif heudeuq-eu bae byan-a. Aqduimaf Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq zani, aqduimaf Miqyaer-euq maeqshi yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflarni, aqduimaf Miqyaer-euq maeqshi tsawrmuiq tsawrshawr pyeuflarni, aqduimaf Miqyaer-euq maeqshi Miqyaer-euq zaq pyeuflarni, Miqyaer naeq-aer tsaqler dzoerlerni, Sanqpaq Yeqsur iqbax tiqpawf-iq maqanr khawf, aqdui-euq iqbax dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer, Sanqpaq Yeqsur-euq khoertav bafdav-euq mirnae, Yeqsur-aq iqbax anr-eu ghaq pyeuf-ir-euq mirnae, aqyawf lafyaq khoertav yakamr shir-euq mae. Lafyaq khoertav kamr shir-awr nae, uqshoe aqduimaf 1 Gawrliqtu yawhuiq 15 yawzaq 3 nae maeqhu paw gui ghae lof-aer, lafyaq khoertav kamr shir-awr nae tuvpanq mae. Smr nanr byanr ngae aqyawf ghofdaef lar-euq mae. Haleluya! Aqyawf-aq ghofdaef lar nya-eu yawsanr pyeuf mae. Irsaqyar 53-anr gui haw ngaejawr-aq, aqdui-euq iqbax dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur-anr bafdav-euq mae laer aer-eu heu garkawv boftaq-euq mae. Arlawq, teumirnae aqdui-euq iqbax dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur-anr bafdav-euq mirnae, aqdui-euq iqbax dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur yapi-euq mirnae, iqbax tiqpawf-iq maqanr-eu khawf, iqbax maqanr haw-euq khawf, aqdui-euq danzar aqyawf iqbax pi-awr nae lafyaq khoertav kamr shir-euq mae. Heu Sanqpaq Yeqsur Kali kamr shir nae maqjir-aq, duqpanq-anr nae smr nanr byan ngae ghofdaef lar-euq mae. Haleluya! Aqyawf ghofdaef lar-euq ghaq, aqduimaf Miqyaer-euq maeqshi yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflarni, aqduimaf Miqyaer-euq maeqshi tsaqler dzoerler-eu tsawrhaq pyeuflarni, aqduimaf Miqyaer-euq maeqshi Miqyaer-euq zaq pyeuflarni, aqduimaf Miqyaer-euq nymr-anr yajawr lerni Sanqpaq Yeqsur heu mrnaeq le-euq mae. Haleluya! Miqyaer-euq guiqlanq-anr tiqghaq lof jaceuq kar-eu. Heu-aq, aqdui Yeqsur ghofdaef lar-euq ghaq, aqjeq gharduq-a laer aer-eu ghaq heu mae lawq. Maqjir-a siq de, irnov aqduimaf par narhaq kar-eu. Uqshoe ngaq nae ngaeqbae bae ngae ngaeqkeuv-euq gar ircuf maqngaeq shaw nar jir tiqghaq nav oerjeq bawr ler de. Aqjeq mirnae ngaq-eu nga tsawrhaq tiqdeuq nav Yeqsur ghofdaef lar-euq aryamq dawqpae paelar nar, lmqbymr ir yaer guiqlanq shar shar-aer Miqyaer-anr pov-euq mae lawq. Heulof-aer ghae deuq Jarlif aqgeu deuv gui yagui nga laer ngeur nar aqduimaf Lurkaf yawhuiq 24 yawzaq 5-anr bae aqduimaf haw kar-euq. Lurkaf 24 yawzaq 5-anr aqduimaf haw kar-eu. Zaqmiqzaq khoerdeuq guv duidui-awr mirtsaq-anr awv byavluf ngae, tsawrhaq khoer nyiq ghaq aer-eu, Aqjeq mirnae nawmaf daefluf-eu tsawrhaq-anr shir-euq tsawrhaq baftaq duq-anr hawle teq. Aqyawf heugar maqpar jawr mae. Aqyawf ghofdaef lar-euq mae. Aqyawf Gaqliqlaer mirkhanq-anr nawmaf naeq-aer jawr ngae, nawmaf-anr aernaeq-euq dawq khoer nawmaf taqngaer de laer aernaeq-euq mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq heudeuq-anr haw ngaejawr-aq, aqduimaf Yeqsur ghofdaef lar-euq aryamq keuvlar ngae, lmqbymr ir yaer guiqlanq shar shar Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer mr-aq yawmuiq mae lawq. Aerkhawf Miqyaer-anr povle laer ngeur nar lmqbymr pov nar yawlaeq mae nyir deuq. Yeqsur-aq ghofdaef lar-euq yawsanr pyeuf mae. Haleluya! Yeqsur Kali-anr lmqbymr-anr pov-ir-euq baqdanae, mqtav ghaqkhaer heulof-aer aernaeq-a, khoermirnae ba, nawmaf naeq-aer Gaqliqlaer mirkhanq-anr tiqkawv laf-awr jawr ngae, ngar iqbaxzaq deuq gharduq yarkanr shir mae. Aqcawq ngaq-anr diqsaef taef-a. Aerkhawf, smq nan byan nar ngar ghofdaef lar ma laer, Yeqsur nae aertaq-euq dawq-ir dawq-anr taqngaer laer aernaeq-eu mae, arlawq. Ghofdaef lar shawr mae laer aernaeq-euq mae, arlawq. Khoerngae povjawr-aq, zaqmiqzaq deuq ghofler-awr nae, Yeqsur-euq lmqbymr-anr pyeuflar-euq garkawv ghaqkhaer deuq-anr janaeq ler-euq mae. Awr, ngamaf ir ngae heulof-aer mqtav ghaqkhaer nyiq ghaq ghawrlo mawr-euq ma. Lmqbymr ngawrcoeq taq haqlo khawf maqjav. Yeqsur-euq ghawrmawr khawf maqjav. Mawrtawv nar jav mae laer kharngeur jeq pyeuflar-euq dawqtawvluf janaeq ler-euq mae. Khoerngae, yaqmiq aqnui deuq ghaqkhaer deuq jawr-aer tsafgaq ler ngae, irkanr maqghof-ir ni lmqbymr-euq dawqpae pawqtsuif pawqdmq dmq taq-awr, dawqnuir nuir panq taq-awr, ngoer ngoer-aer jawryaf-euq tiq ghaq jawr-eu mae. Khoer-eu surghaq Maqgaqdaqlar Maqli mae. Maqgaqdaqlar Maqli lmqbymr bae jawryaf-euq baqdanae, Yeqsur-anr aqcawq miqter yamawr-euq mae. Maqgaqdaqlar Maqli lmqbymr ngoer ngoer jawr ngae, Yeqsur Maqgaqdaqlar Maqli jawrgar oedov-awr, aqyawf-anr bimawr-euq mae. Aerkhawf, aqyawf Yeqsur-anr yamawr ngae, Yeqsur nga laer maqsiq nya. Yarkmr mr-eu tsawrhaq nga, yarkmr-anr lofpir-eu tsawrhaq nga, aqcawq-euq gaqdza yaq nga laer haw-euq mae, arlawq. Iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav tsawrhaq ghawqmya ghaq, arlawq, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqmawr duq nya. Iqnan aqduimaf Kalizaq ghawqmya ghaq, arlawq, Miqyaer gar mr zaq ma laer tsawrmyanr pi-awr nae mr nar, jawrngeur nga laer noeq-eu mawrle khawf jawr mae, arlawq. Ghawqmya jeq hawmawr-eu jav nga nae, arlawq. Khoerngae povjawr-aq, Sanqpaq Yeqsur Maqli-anr jawrkur naeq nga. Arhuba Gaqliqlaer meuq-anr jawr ngae maqaer, doe doe-aer yawf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq ngae maqaer, aqyawfmaf-anr ngaeqcawq naeq-euq dawq tersar aqyawf khoer hmq nae Maqgaqdaqlar Maqli-anr, Maqli-or laer kurnaeq-euq mae, arlawq. Awr, khoerngae hawr Yeqsur-euq tersar nya laer aqyawfmaf aqyawf siqnya-ir shawr-euq mae. Yeqsur-euq tersar nya laer aqyawf siqnya-awr nae, Or, ngaq-euq saqlaq-or laer aqyawf kur ghae mae, arlawq. Yeqsur-anr ghae Maqli Maqgaqdaqlar-or laer kur ngae, or laer toq mae, arlawq. Ngaq saqlaq-or laer kurkhof naeq mae, arlawq. Yeqsur nya laer aqyawf siqnya-awr, Yeqsur-anr byartawf laer aqyawf ghae mae, arlawq. Khoerngae Sanqpaq Yeqsur aqjox-aer naeq-aq, taqbyar tawq siq laer aernaeq mae. Ngaq-anr taqbyar tawq siq, ngar Aqda jawr-anr maqghofler-a siq laer aernaeq-euq mae, arlawq. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq-aq, aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, aqduimaf mr-eu shar-eu jeq dawqtawvluf arpoeq bibaw-awr nae guiqlanq bibaw-eu gharduq ghofdaef lar-euq mae. Haleluya! Aqduimaf 1 Gawrliqtu yawhuiq 15-anr par ghof-ir kar-eu. 1 Gawrliqtu yawhuiq 15-anr ghae aqduimaf ghof khof-ir kar-eu, arlawq. 1 Gawrliqtu yawhuiq 15-anr mawf ghof khof-ir yawkaq, uqshoe ya uvner ner garkawv jeq ngaeqdov mirnae parya aer nga siq, arlawq. Arlawq, tsawrhaq ghawqmya ghaq ngaq-anr bae byae mae, arlawq, nuima pae mae, arlawq. Yawqha jan-eu yawqha mawr-awq, ner mawf nar jeq maqngar, lo ner byan ner byan ner-awr, uqduq tanqnymr ner byan ner byan ner-awq jeq maqngar. Aerkhawf, ya uvner ner-eu-aq, Yeqsur Kali-euq zanr naeq-aer tiqpawf-iq maqtaf-eu de laer mawf mya. Aqjeq mirnae nga, aqduimaf aqkaq poeq pi nae tawq Kali-euq zanr baqdanae Kali-euq zanr naeq-aer maqtaf laer aermawf mya de. Aqjeq laer povsanq povsanq-aer ya uvner-aq siq-a, ya uvba-aq pyur-a laer, ya uvshuir-aq Miqyaer mirkhanq laer aqjeq laer povsanq taqtaq-iq, povsanq-eu maqmuiq-a laer nga maqaer muiq mae. Aerkhawf, ya uvner ner-eu zanr nar, aqduimaf aqkaq poeq pi nae tawq Kali-euq zanr mirnae, Kalizaq-euq zanr maqngeur-a laer aerkeuv mawf taef le. Coeqler jir maqlof, arlawq, yawqha jan yawqha, yawqha mr mawf nar ha mr-iq tae, heu hmq-anr tafler-awr nae Jarlif tiqdeuv aernaeq mawf nya, arlawq. 1 Beqtuvluv yawhuiq 1 yawzaq 17 nae, 18-aer nae 19-anr heulof boftaq mae. 1 Beqtuvluv yawhuiq 1 yawzaq 18-aer nae 19-anr heulof boftaq. Aqpoeq aqpiq nae tawqkale-euq yanr yabuq-ir ni, aqyawf nawmaf-anr kakhof-euq mae. Piq-ir byov-ir nya-eu pyurshuir-anr ghoe-awr nawmaf-anr kakhof-eu maqngeur-a. Arpoeq khavdui dui-eu Kali-euq siq nae kakhof-euq mae laer nawmaf siqnya mae. Siq khoer-aq, marbyawf tiqpawf-iq maqanr-eu uqtaf, yawjawf tiqpawf-iq maqanr-eu yawrzaq-euq siq-anr dur-eu mae. Aqmeq, haleluya. Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq kar-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, iqbax tiqpawf maqanr. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq siq-aq marbyawf maqbaw-a. Shawr duidui-eu mae. Aqpoeq aqpiq nae tawqkale-euq zanr yabuq-ir ni, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq siq nae aqdui-anr zanrkhof mae. Haleluya. Aerkhawf, iqnan aqduimaf aqpoeq aqpiq nae tawqkale-euq zanr, Kalizaq ma laer tsawrmyanr pitaq-euq deuq tiqjeq sar tiqjeq tawqkhof luf gar yamawr ngae, noeqshaq lar paq ghae mae, nuima cawv lar paq ghae mae. Aqduimaf aqkaq zanr tawqlof deuq har tawq tawq-iq-a, aqduimaf naeq-aer maqtaf har tawq tawq-iq, khoerdeuq tawqghaq jir ngar maeq-aer doer, aqyawfmaf-aer aqyawfmaf muiq mae, arlawq, yawmuiq mirnae mr-eu mae, arlawq. Aerkhawf ngar-aer keuv mawf-aq, Kali-euq zanr naeq-aer maqtaf. Yeqsur Kali-euq zanr naeq-aer maqtaf. Aqjeq mirnae nga, Yeqsur Kali nar, aqpoeq aqpiq nae tawqkale-euq zanr bibuq-ir gharduq aqyawf siq-a yoerle mae. Maqngeur nmr yoerle maqloq-a, arlawq. Aqyawf lafyaq-anr tafsaef maqloq-a. Heu-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq ghaq aqdui bibuq-ir-eu laer mae. Haleluya! Aqdui bibuq-ir-eu laer mae, arlawq. Taef garkawv heukawv gar taqma, arlawq. Taef 1 Gawrliqtu 15-anr aqduimaf haw-ir ma. Yeqsur ghofdaef lar-euq ghaq jeq-eu gharduq-a. Aqduimaf haw kar-eu yawzaq 14-anr heulof boftaq mae. Kali maqghofdaef lar lawnmr-aq, ngamaf dawqmaeq maeq-eu heu yawngae mae. Heulof boftaq. Yeqsur Kali teu maqghofdaef lar lawnmr-aq, guiqlanq dawqmaeq-eu deuq khawf yawngae. Yeqsur-anr jan nar kakhof jeq ya mae. Yeqsur-anr jan nar maqbyav-ir daef jeq-anr za mae. Yeqsur-anr jan nar Miqyaer-euq zaq pyeuflar mae. Yeqsur jan hageuf nar, mq khoertav jawrle mae laer arnav-aer maeq khawf, Yeqsur Kali teu maqghofdaef lar-euq lawnmr-aq, yawngae mae laer aer-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq mirnae, Yeqsur-euq garkawv maeq-eu deuq khawf guiqlanq bawlar-euq mae. Haleluya! Yeqsur-euq garkawv maeq-eu deuq khawf guiqlanq bawlar-euq mae. Khoerngae povjawr-aq, yawzaq 15-anr jawrba par boftaq nga. Yawzaq 14-anr lafov paw jawrba boftaq nga. Nawmaf jan-eu khawf yawngae mae laer aertaq-euq mae. Khoertaef-aer maqngeur-a siq. Ngamaf Miqyaer-euq garkawv maqtsaq maqdawr gar sarkir kamq-eu tsawrhaq mae. Sanqpaq Yeqsur maqghofdaef lar-euq lawnmr-aq, Yeqsur-anr jan nar kakhof jeq za mae. Yeqsur jan nar maqbyav-ir daef-eu jeq-anr za mae. Yeqsur Kali jan nar Miqyaer-euq zaq pyeuflar mae. Yeqsur Kali jan nar mq khoertav jawr mae laer aer-eu heu-aq, jaqmyawf myawf-eu mae jeq. Yeqsur maqghofdaef lar-euq lawnmr-aq, aerkhawf Yeqsur ghofdaef lar-euq mirnae guiqlanq bawlar-awr nae arpoeq bawlar-euq mae. Haleluya! Yeqsur Kali-anr jan-eu deuq khawf arpoeq bawlar-euq mae. Aqmeq. Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqduimaf yawzaq 17 nae 18-anr par haw kar-eu. Shir-eu, 16 nae nga, arlawq. Shir-euq tsawrhaq maqghofdaef lar nar, Kali khawf, Kali-anr khawf bi ghofdaef lar-euq maqngeur-a. Kali ghofdaef lar-euq, Kali maqghofdaef lar-euq lawnmr-aq, nawmaf jan-eu jeq yawngaef-aer pyeuf-awr, nawmaf-aq, nawmaf-euq iqbax lafov jawrluf-a siq. Jarlif heudeuq-anr hawsher nyir deuq, teu-aer guvlar paq ghae nga. Tiqpaw dzerdzaq le nar, aerkhawf tiqpaw dzerdzaq le nar laqkhaq caer lar paq ghae mae. Yeqsur Kali maqghofdaef lar-euq lawnmr-aq, aqduimaf dawqtawvluf iqbax-euq lafkhoer jawrluf-a siq jeq, arlawq. Yeqsur Kali-anr jan nar kakhof jeq ya mae laer aerkhawf ngir. Yeqsur Kali jan nar maqbyav-ir daef jeq za mae aerkhawf ngir. Yeqsur Kali jan nar iqbax buq-ir mae laer aerluf khawf ngir. Sanqpaq Yeqsur maqghofdaef lar-euq lawnmr-aq, aqduimaf iqbax lafkhoer jawrluf-a siq laer aer-eu mae, arlawq. Yawzaq 20-anr aqduimaf haw kar-eu. Aerkhawf Kali-aq, aqdir ghofdaef lar-euq mae. Aqyawf-aq shir-euq tsawrhaq lafkhoer nae shiqbae baele-euq arsiq mae. Haleluya! Shir-euq tsawrhaq-anr nae ghofdaef baebae lar-euq ghaq Sanqpaq Yeqsur mae. Yeqsur nae ghofdaef lar-euq jeq-aq, tiqjawr-iq maqshir-eu jeq ghofdaef lar-euq mae. Tiqjawr-iq maqpar shir-eu jeq ghofdaef lar-euq mae. Khoerlof durni, Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf taq-euq tsawrhaq deuq dawqtawvluf, Yeqsur Kali-anr jan-awr nae shir-awr duqpanq taq-euq deuq dawqtawvluf, tiqjawr-iq maqshir-eu jeq nae tiqpov par ghofdaef lar taef-a. Haleluya! Tiqpov par ghofdaef lar taef-a. Teumirnae iqnan muiqdui dui aryamq lafkhoer ghaq-euq nyir deuq nae heulof-aer ghaq yur lafkhoer cawqcawq mawf mya. Sanqpaq Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq-aq, aqdui arpoeq baw tsawrhaq pyeuflarni mae. Haleluya! Aqjeq mirnae nga, aqduimaf Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf-awr Miqyaer-euq dawqkawq yagaq-awr, heulof mr nar guiqlanq za mae, khoerlof mr nar guiqlanq za mae, khoerlof mr nar guiqlanq baw mae, heulof mr nar guiqlanq baw mae, heulof mr nar Miqyaer nae khawr shir mae, khoerlof mr nar Miqyaer nae khawr shir mae laer aqdui maeq-eu heu dawqtawvluf arpoeq bawlar-euq lof-aer, laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq-eu deuq-anr pyurdaq bif-eu khawf guiqlanq bawlar, tserbymr tiqbymr mr-eu deuq khawf guiqlanq bawlar, uqduq tanqnymr tsovghaq damq deuq khawf guiqlanq bawlar, arpoeq bawlar, saqsaqnaq mr gar cawba-eu deuq khawf guiqlanq bawlar, arpoeq bawlar jir-awr nae, yawqjeq navluf yawmuiq jeq dawqtawvluf, mq-anr nae oe-euq yawmuiq jeq dawqtawvluf arpoeq bawlar-awr nae, Miqyaer-euq yawshaef saerdov lar gharduq mae. Haleluya! Tormar-iq, iqnan muiqdui dui aryamq heu lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq-aq, aqjeq-euq gharduq-a laer aer-eu garkawv, yaja nar armyav aerkhawf maqja jircoer-a. Aerkhawf, aqduimaf iqnan heugar naq kar-eu. Yagaq yawqghaq navluf khoertav Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu guiqlanq-anr janr hawr-eu nuisar of-eu jeq aqmyanluf javluf. Aqmeq.